fydd o yn hapus, swn i'n dweud, wedi chwarae'n anhygoel heddiw. Wedi dwnsio rownd sawl chwaraewr tîm yr Urdd a yn heiddiannol o cais neu ddau. Am unwaith Crawshays yn mynd. Reit wedi cael gymaint o bellter ar y gic honno ac oedd o'n gobeithio. Ond mae dal yn feddiant i y tîm Crawshays. A Ryan Hughes o Aberrhonddu sydd yn ei thaflu hi mewn. Felly, y bêl dal gyda'r Crawshays. A mae'n cael ei thaflu allan am, yr ochr bell yna, a mae Weldon drwodd. Rhys Weldon gyda'r cyflymder ag yr ochr gamu. Ydy o drwodd? Mae bron iawn yno. Ydy o'n mynd yr holl ffordd? Nadi, am Dathlu. Ond mae dal yn llwyddo i roi y bêl dros y linell gais ne. Ymdrech arwrol gan yr amddiffynwr Iestyn Wood. Ond eto, rhaid camol Harry Rhys Weldon am symudiad ac am rediad anhygoel. Oedd un arall sydd wedi syrenu yn y gêm yma, mae Harry Rhys Weldon wedi wneud bob dim a mwy a chwarae teg yn heddiannol iawn o'r cais yna, wedi rhedeg 3/4 y cae i gyrraedd yna. Felly, yr Urdd Crawshays 38, y Crawshays yn dechrau rhedeg i ffwrdd gyda'r sgôr braidd erbyn hyn. Ond rhaid pwysleisio pa mor anhygoel a pa mor arbennig mae rhai o'r chwaraewyr Crawshays yma di chwarae heddiw ar hyd y linell gefn. Fy'n dipyn o gysadleuaeth, dwi'n meddwl, am ser yn y gêm heddiw. Ond na i ddim gofyn eto, na i adael ti'n feddwl. Ond mae yna dipyn o enwa yna het, swn i'n dweud, mae yna lot fawr o dalent yma heddiw. Yn wir, felly, yr Urdd yn ail gychwyn. Dyfarnwr ddim yn hapus gyda y newidiadau falle tro hwn. Neu eisiau chydig o ddŵr mae'r dyfarnwr. Felly, yr Urdd sydd am gymryd y gic i ail ddechrau'r gêm. Y Crawshays yn gyfforddus erbyn hyn. A'r bêl nôl y meddiant y tîm sydd ar y blaen. Gwrthrycio hynod effeithiol gen yr Urdd ac yn dwyn y bêl yn ôl yn syth, ond mae'r Crawshays yn trio dal y chwaraewyr yna i fyny i throi hi drosodd. Ond na'r Urdd dal yn mynd ar ochr bell yna. Joe Roberts yn cael ei daclo. A Hugh Evans fydd yn ei chael y bêl allan. Bron yn cael ei dasgu mlaen, ydy medd y dyfarnwr, ond Conker sydd yn mynd drwodd. A mae Crawshays dal yn mynd ymlaen. Mae'n cymryd 2 neu 3 chwaraewyr yr Urdd bob tro i daclo chwaraewyr i'r Crawshays. Mae'n gic gosb arall yn erbyn yr Urdd yn cael ei chymryd yn sydyn gan Ioan Jones. Mae'n cael ei thaflu allan i Sonny Greenman. Cic dda iawn a deud y gwir gan Sonny Greenman. A mae'n mynd i fod yn dafliad i'r Urdd. Nath o weld y gwagle tu ôl yr amddiffyn. A jyst ei chodi dros yr amddiffynwyr. A mae'n dafliad bellach i yr Urdd. I hefyd yn gweld bod Rhys Weldon, sgoriwr y cais arbennig yna cwpl funud yn ôl, wedi dod i ffwrdd o'r cae i wneud lle ar gyfer Ben Proctor i fynd nôl fel olwr. Greenman allan i Evans. Evans i Proctor. Proctor ydi o mewn eto. Yndi. A oes cwestiwn? Na gwes. Proctor mewn. A mae wedi cael 3 cais heddiw. Hat-trick i Proctor. Ac am gêm ma di gael heddiw. Waw. Mae newydd o nôl mlaen. A sydd Ben yn sgorio fel yna.
Ar y cae am llai na funud tro yma wedi sgorio yn syth bin. Mae'r hyder sydd gennym fo yn ffantastig i weld. Mae'n coelio yn gallu hun ac yn dangos hynna ar y cae. Fel olwr dy hun, pa mor impresif ydi o bod ti'n gallu gymaint o ddylanwad ar y gêm yn mynd ymlaen a mynd am yn ôl fel yna. Mae'n berfformiad arbennig, dydy gwir. Yndi, bendant, mae'r tîm i weld yn ymddiried yn efo. A dim dyn ni'n dall pam, mae o'n medru sgorio ceisio, mae hefyd yn rhoi pobl eraill yn y gwagle mwyn sgorio ceisio, dydy ddim yn chwaraewr hunanol o gwbl. Ond mae o'n medru darllen y gêm a gweld yr bylcha o fewn y llinell amddiffyn yn ffantastig. Mab Wayne Proctor, mae'n amlwg lle mae o wedi cael y sgiliau arbennig yma. A Crawshays bellach wedi gwneud i mantes yn 37 o bwyntiau'r Urdd 10. Crawshays 47. Fydd yr Urdd yn gobeithio cadw'r sgôr o dan 50, dwi'n siŵr, ond hefo'r ffordd mae'r Crawshays yn chwarae heddiw, sgwni os ydy hynny'n bosib. Rhediad gan Lleon Jones. Does na ddim stopio ar lot o'r chwaraewyr i'r Crawshays heddiw. Wedi mynd yr holl ffordd o hanner i hun. Lleon Jones am gais. Mae'r Crawshays yn mwynhau y pnawn heddiw. Di hanner y tîm ddim di croesi'r y llinell hanner a maen nhw wedi sgorio cais arall. Wel, dwi'n meddwl mae o'n ddyn anodd i ddal Lleon dangos i gyflymder yma na. Hanner y tîm ddim yn cael cyfle i fynd efo fo i supportio lle, ond mae'r Crawshays jyst i rhedeg i ffwrdd ar y gêm erbyn rwan. A maen nhw'n chwarae yn anhygoel ac yn wir yn dangos talent sydd yma o fewn 18 yng Nghymru. Yn wir, digon o dalent i weld heddiw yng nghlybau ar draws Cymru gyda Lleon Jones o glwb Bro Ffestiniog yn croesi am gais. Heb sôn am ser yn y gêm, fysa cais y gêm yn job anodd hefyd. Mae'n sawl cais arbennig di bod yma yn stadiwm CSM heddiw. Cic arall felly i'r Crawshays. A mae hi yn taro'r bar. Anlwcus. Oedd hi'n gyfle da iawn i Rhodri Llew Jones. Eto o Fro Ffestiniog i ychwanegu mwy o bwyntiau. Felly, fel glywson ni'n fanno, 52 o bwyntiau i'r Crawshays yr Urdd. Dal ar 10 pwynt. Da ni'n agosau at ddiwedd y gêm yma, dwi'n siŵr bydd y Crawshays wrth i bodd yn ychwanegu mwy o geisiau. Ond ar un modd, bydd yr Urdd yn ysu i gael cwpl o bwyntiau hun. Conker yn ceisio cymryd i sydyn. Ond y dyfarnwr yn gweld i ffwrdd o'r marc a ddewiswyd. Felly, welwn ni gic am yr ystlys. Gwnawn y tro hwn. Mae'n edrych fel falle bod hi'n fyr, a ma hi'n fyr. Dadlwytho da gan Iestyn Wood oedd hon tro yna, ond y bêl wedi mynd ymlaen unwaith eto gan yr Urdd yn anffodus. Cadw'r pêl, jyst mynd y hyd drwy'r dwylo nes bod ni'n ffeindio bwlch. Efallai yn trio gormod ar y funud ac yn rhoi ciciau cosb gwirion i ffwrdd neu sgrums gwirion i ffwrdd. Yndyn yn anffodus i'r Urdd, ond fydd y Crawshays yn hapus iawn gyda'r perfformiad maen nhw wedi cynhyrchu heddiw ar y cae. Greenway allan i Davies sydd gyda cyflymder ei hun ag efo'r traed i fynd drwy'r chwaraewyr. Mae'n ceisio i dadlwytho hi, ond mewn i ddwylo yr Urdd. Felly yr Urdd yn ceisio ymosod o fewn 22 metr ei hun. Bydd hi'n anodd mynd yr holl ffordd o fan hyn i sgorio cais, ond da ni wedi gweld. A felly y Crawshays yn mynd amdani eto gyda Ioan Jones. Conker sydd yng nghefn y ryc, ond ddim yn ei chael i y tro hwn.
croesi yw'r galwad hun ac yn cael gigosb arall am ddim ildio 10 metr. Falle'n dactegol hwnna yn gadael y tîm gyrraedd nôl i'r linell 10 yr un pryd. Ond cic dda gan yr Urdd. Cyfle arall i'r tîm yma gael lein a gobeithio am dafliad llwyddiannus y tro hwn. Fel sonwyd gyna, mae yna 2 gêm arall i fynd eto heddiw os da chi wedi ymuno efo ni cwpl o funudau nôl. Merched dan 18, yr Urdd yn erbyn Merched dan 18 y Crawshays. Fydd y gêm honno yn dechrau am chwarter wedi 3 bron iawn i'r Crawshays. Ffeindio ffordd eto i fynd drwy amddiffyn yr Urdd gyda Ryan Hughes. Ond yr Urdd sydd gyda'r bêl. A mae'r bas na tu mewn yn bas llwyddiannus iawn. A lot o fetrau wedi cael ei wneud gan yr Urdd yn y chwarae yna. Nhw'n dod allan am yr asgell. Chwarae da gan Logan Yendel. A mae angen y bêl i'r Urdd. Mantai sydd i'r Urdd a tacl dda chwarae teg gan Gethin Davies ar Iestyn Wood sydd yn cario'r bêl yn hynod gryf yn yr ail hanner yma. Mae yn gigosb. Yn erbyn Crawshays. Felly, Tom Barry i fynd am yr ystlys yn effeithiol a fydd hi'n tafliad mewn safle hynod o dda i'r Urdd. Ond efallai y cyfle ola geith yr Urdd i manteisio am gais rwan a gobeithio bod nhw'n gwneud yn fawr o'r cyfle yma yn y gornel. Mae angen i'r tafliad fod yn gywrain gan Tom Rogers. Y galwad oedd Toyota y tro yno a bron iawn yn gweithio i'r Urdd. A da ni'n gwybod pa mor gry ydy'r blaenwyr yma i'r Urdd gyda Dan Page dal ar y cae, dal llawn egni mynd amdani. Amddiffyn y Crawshays yn gryf. Bron iawn oedd gwaglen fanno i'r Urdd, ond amddiffyn da gan y Crawshays. A mae'n edrych fel falle bod anaf bod rhaid i'r gêm gael ei stopio'n fanno. Dwi ddim yn glir iawn be mae'r dyfarnwr wedi gweld. Falle gwaed sydd i weld ar wyneb Rhodri John Jones. Y blaen asgellwr i yr Urdd. Ond yn dod nôl mlaen mae Noah Jones i chwarae fel blaen asgellwr. Y clo falle mewn safle anghyfarwydd. Ond yn mwynhau cael y cyfle i ddangos ei sgiliau fel blaen asgellwr. Y bêl allan gyda yr olwyr dde i'r Urdd. Tacl dda ar Joel Price. Ond mae'r Urdd yn dal i geisio a dal i wthio y Crawshays yn ôl. Mae'r blaenwyr yn gry gyda'r Urdd. A mae yna gais yng nghanol dim cais. Siom ar y 9 i'r Urdd. Ond mae yn gigosb yn erbyn y tîm mewn coch a gwyn a gwyrdd. A'r Crawshays yn ei hyrddio hi am dafliad. Siom. Mae o'n siom i tîm yr Urdd wedi gweithio mor galad i peidio dod o dechrau'r safle yma gyda cais. Gobeithio geith nhw cyfle arall o fewn y munudau ola. Ond gan i weld beneith y Crawshays o y safle yma. Trio rhedeg hi. Mae'n siŵr. Mae'n siŵr. Ffordd hir drwy'r cae i gyd, swn i'n tybio. O pan ti'n gweld Ben Proctor
A Regan Price yr holl ffordd allan ar rasgell chwith. Ti'n tybio os ydyn nhw'n mynd i geisio gael ei allan, ond dim ar hyn o bryd. Owen Conker yn cario'r bêl yn effeithiol. Ben ei hun, ddim angen llawer o help o'n Greenway yn ei chael ei allan yr holl ffordd i Proctor. Ond yr Urdd sydd gyda'r bêl wedi throi hi drosodd. A bydd angen i'r Urdd ddechrau meddwl am ei gwasgaru hi allan. Ond dos nem llawer o opsiynau ar hyn o bryd i'r Urdd. Pawb yn reit dyn rownd ardal y dacl. Am dacl fawr ar yr eilydd Hugh Evans. A mae'r Urdd yn cadw meddiant yn dda fan hyn. Hugh Evans wedi cael ei dacjust ar ôl pigo'r bêl fyny o'r ardal dacl. A chigosb arall yw hi yn erbyn y Crawshays. Hugh Evans yn mynd ben ei hun. Angen cefnogaeth, tacl dda. A mae gigosb arall. Cam sefyll y tro hwn. Faswch chi'n disgwyl i'r Urdd fynd am y gornel fan hyn. A dyna nath nhw. Cyfle mawr i'r Urdd geisio cael chydig mwy o bwyntiau cyn diwedd y gêm. Tafliad sal arall gan yr Urdd a Conker. Conker gyda'r bêl yn ei law, ond cigosb arall yn erbyn Crawshays. Sgwni os fydd yr Urdd digon hyderus i fynd am lein arall. Na, di'r ateb. Ochr gamu'n dda gan Dan Page yn fanno, a mae'r Urdd mewn safle gwych ar y cae. Hugh Evans, bron iawn yn ei dadlwytho'n dda. Ond Iestyn Wood sydd gyda'r bêl. A mae yna le allan ar y dde. Os mae bron iawn yn dwylo. Bêl drwy'r goesau yn wych gan yr Urdd. Ydyn nhw mewn y gornel bella. Di ddim yn effort i'r ochr arall. O'r pwynt mae'n debygol. Falle na Hugh Evans. Neu Cian Jones. Mae'n bosib. Sa'n gallu bod yn rhywun? Fysa, ond wedi gorffen yn dda yn y gornel y fanna. Wedi o'r diwedd manteisio ar y cyfle o fod yn 22 o Crawshays. Yn aml iawn mae'r Urdd wedi bod yn ceisio gwthio'r Crawshays yn ôl a ddim wedi bod yn llwyddiannus, ond gyda chwarae ola'r gêm mae'r Urdd wedi llwyddo i sgorio cais. Rhif 9, da ni'n clywed nath sgorio i'r Urdd Cian Jones, y capten, gyda'i ail o'r gêm, chwarae teg, wedi dod nôl i'r maes. Falle mewn safle anghyfarwydd, ond y gic yn aflwyddiannus gan Tom Barry. Cic ola'r gêm. A mae'r Crawshays yn dod allan yn fuddigol. Crawshays 52, yr Urdd 15. Pa cam gêm da ni wedi gael heddiw? Roedd, be o ti'n meddwl o'r gêm ar y cyfanrwydd? Oedd y gêm yn un dda, llawn sgorio, llawn bwrlwm, lot o hyder yn y gêm. Ffantastig, gweld yr Urdd wedi dechrau'n gryf a gorffen yn gryf yn fanna, ond ar yr cyfan, dwi'n meddwl Crawshays wedi dangos bod nhw oedd y tîm cryfa ar diwedd y dydd. A'r Crawshays yn andros o hyderus gyda'r bêl yn y llaw. Nes i sôn yn gynharach, roedd os y ti'n mynd i ddewis seren y gêm, os gen ti rhywun sy'n sefyll allan, dwi'n meddwl bod fi'n gallu dyfalu falle pwy set ti'n dewis, ond mae yna lot o bobl wedi sefyll allan heddiw. Lot o enwau yn sefyll allan. Dych chi'n bod, Rilton wedi gwneud yn ffantastig. Yr captain Owen Conker i'r Crawshays wedi gwneud yn dda. O Dan Page wedi chwarae'n ffantastig i'r Urdd hefyd. Ond i fi, dwi'n meddwl Ben Proctor
i'r Crawshays oedd ser yn y dydd heddiw. Chwarae teg, Ben Proctor, 3 cais. Mae'n anodd dadle gyda'r dewisiad yna a deud y gwir. Ond am gêm rhwng yr Urdd a'r Crawshays. Ond o fewn yr awr am chwarter wedi 3, mi fydd gêm arall yma rhwng merched dan 18 yr Urdd a merched dan 18 y Crawshays. Felly, os ydych chi adre, ceisiwch eich gorau i ddod lawr yma i stadiwm y CSM, ond os ydych chi am eisiau adre, byddwch yn siŵr o diwnio mewn am chwarter wedi 3 am y gêm merched. Mi welwn chi bryd yno.